Munzi ku izina rya Pasiteri Seriye mu Muzabibu, turabifurije umwaka mwiza w'2021. Rakoze. Munzi ku izina rya Gaspar. Rero Umuzabibu TV urabipfurije umwaka mwiza w'2021, uzobabera umwaka umugisha. Nanje munzi ku izina rya Karire, turabifurije umwaka mwiza w'2021 nk'abanywanyi b'Umuzabibu TV, mugire umwaka mwiza w'amahoro n'imigisha. Nk'Umuzabibu TV turabifurije umwaka mwiza w'2021. None Gasuku, wewe ubasavye iki? Icyo ndabasavye banywanyi, nkuko mwahora mubigira muzobandanye mubigira. Rero jewe icyo ndabasavye gufyonda j'aime. J'aime ni iki? Nukuvuga ngo yabikunze aca fyonda ahantu handitse ngo j'aime. Ushobona akantu kameze uko. Aca fyonda, nico ndabasavye. Canke mu Congereza baca bavuga like. Like. Ubona cyane. Aha, birashika. Kari wowe ubasavye. Jewe ico ndabasaba nibarabe ahantu handitse share canke partage mu Gifaransa, aho nyene uca ufyondako uca uhabona. Jewe Pasiteri Seriye Seriye Seriye, mbasabye kuri abantu hari akantu gato, kurabona ko nambaye ishati itukura. Wavyambariye. Murakabona? Uno munsi wavyambariye. Ukarabe neza handitse ko s'abonner, aho ni mu Gifaransa. Cyangwa muce muri ako bantu mukoresha Icyongereza, muraba handitse ko subscribe. Ndazi ko bikunda kubakora kuvuga subscribe. Subscribe. Je narize icyo ndakizi. Yego. Mubande mubikora, turabashimiye. Umwaka mwiza. Bye bye, umwaka mwiza.